Good morning, good afternoon, good evening, good night, whatever time you come across my video. Don't forget to subscribe, like, and share my video. For my new subscriber, thank you for being there for me. For those of you who have not subscribed, please try to subscribe so anytime I put a video, you'll be the first to receive my video. Amazing. Now welcome. I say make I speak grammar for una small. Then I broke you until the amara. So make I go, make I flow with my broken. So today topic I bring na about Godwin Obaseki. For those of una wey no know Godwin Obaseki, Godwin Obaseki na him dey rule Edo State. Na him dey rule Edo State. So Godwin Obaseki come come out say all those people wey dey beg Babiala, wey dey beg for street for Edo State, say he no like am. Say he want make all those children wey dey under age, make dem go school. Say he don decide now say all of them, he go put them for school, free school wey dem go go, wey dem go dey go, I mean to say. Say their parents, if na farm dem wan do, dem go give them farm land. Say their mama and their papa, those wey wan go learn trade, dem go go learn trade, dem go support them. So those wey wan do business, dem go give them money also, make dem do business. Say because the rate of beggar for Edo State, he no just like am. Children supposed to dey school. She tell me dem take dey school, dem go dey beg. So make dem for get good life, make dem for know how to dey speak grammar, Oyibo grammar, and make dem for know how to dey write grammar too, and make dem for know how to write and speak English. So therefore, all children wey dey street, oh yeah, na school dem see. So Godwin Obaseki come still talk say e good say make be say mama and papa dey teach pikin how to go to school and teach pikin good things of life and teach them how to become somebody for the society. Say because if dem no teach them and if dem no go school, dem go become bandit for street. He no want am again. Say see wetin dey happen for Nigeria. Most of all these Fulani people, dem no dey like to go school. Dem no dey like to dey do anything. Say all I know na to dey push cow, dey waka waka. E no good. Make dem go school. If dem go school, the mentality wey dem dey think, e go change. Things go change for Africa and things go change for Nigeria. He dey do this thing for him state so that he no wan see beggar for street again. Any of them wey disobey him order, he go send am pack, he go for where he for dey come, make he go dey do beggar for him own community. Say but for him own Edo State, all those nonsense go stop. So I think say this man wey Mr. Godwin Obaseki, him dey do well for Edo State. Him dey try well well. Him dey try well well. I see the other day wey be say dem dey show that one place wey dem dey call Savior or Sapele Road, as dem don tar everywhere. I no too much know Benin like that o, but I dey see am for telly wey dem dey show am the way they say e don even put light. If the na Sapele Road, I don't know. E don put light for all those places, for all those area for Benin people. If other states, people wey dey rule there dey do like Godwin Obaseki, Nigeria go better place. Na this kind man na we want make e rule Nigeria as president. No be all those one wey dey rule us. If una look at the north, northern people na dem dey kill pass. Na Boko Haram dey sell go dey meet Papa God. Na bandit dem dey sell go dey meet Papa God. Na dem dey suffer pass. Una understand? Una look at today. Na dem dey rule us, but na the people, the mentality, the way they think, the way they reason, e no be like our own because they no go school. This education e good, make pikin dey go school. If you go school, the way you go take think and the way person wey no go school take think, e dey different. Because the wetin you go learn for school, you go learn those things wey your papa and your mama dem no fit teach you. Na teacher dem go teach person. I feel say this Godwin Obaseki, Mr. Godwin Obaseki, him dey do well for Benin City. And him come still add am say him go employ teacher 3,000, make I talk am, 3,062 teacher na him go bring, wey go dey teach all these children, wey him go employ. I think say for that one, he try well well. I think say all these things wey him talk, if he do am, people go happy for am. And I feel say him go do am because he don dey do other things wey him dey say him dey do for Edo State. I feel say Edo State people suppose to dey appreciate this man, wey dem get this kind man wey dey rule them for that state. Now say make I bring for una today. Make una no forget to drop una opinion for wetin una feel for the video wey I dey make. Na every afternoon for 1 go na I dey post my video, because for time for night I dey put video for there, because na the time wey I dey get. In the morning I dey work and I dey close exactly 12 o'clock. So for afternoon go, the video wey I don make for night, I fit come put am if I come back around 1. I need to eat. So una know say for Europe, person need to work. And make una no forget, as una dey waka dey go straight, abeg, make una reverse back, make una press that red thing wey dey under. So anytime I put video for there, na be the first to receive my video calling. And bye bye. I love una. Na good afternoon. Make una remain blessed. Till next time, I go bring another topic for una.